Ayun po, mama, oh. Si Iya, oh. Pinipitas yung flowers. Si flowers. Kupo, kawawa naman, oh. Naglalakad mag-isa. Yee. Saan punta? Puno natin diaper mo, anak. Habol mo si Lola. Habol. Uy, uy. Uy, uy, uy. Bye-bye. Bye-bye. Oh, ma-shoot ka dyan. Sige, ma-shoot ka dyan. Naku po. Naku po. Paano? Paano? Paano gagawin? Hmm. Ayan na ako. Ah! Anong gagawin mo? Hmm? Mamimitas ka na naman. Baba. Aba. Uy, uy. Wag yan. Lagot ka. Sige. Uy, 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 uy. Malabas pa ang dila. Ang daming bird, oh. Bird. Turoy bird. Asan yung bird? Wow, daming bird, oh. Yay! Palapan! Yay! Ang daming bird. Asan na flower na? Flower. Flower. Ayun. Pengi flower? Pengi? Pengi. Apir. Apir. Pengi. Uy. Thank you. Pengi. Thank you. Pengi. Ay, ala naman eh. Pengi. Thank you. Yay! Pengi. Thank you.